Achomsa sak hamya wngwi sakham nogo sogwinai rwngsrwngnairokno nainani bagwi sangrong sal sarigo Agartala GB sakham nogo thangwi soikha yaksi bodolni rwngsrwngnai motha TSU tei SFI ni haste ojamarok. Agartala GB sakham nogo thangwi sogwimani yagulo sak hamya wngnai rwngsrwngnairok bai kok salaikha borok. Abo hai kheno boni sakhamno twiwi sak nainairok bai kok salaikha TSU tei SFI ni haste ojamarok. Chwng sai mankha je ro Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni je hostel tongnai aroni 11 jon tai MPB hostel ni ekjon. Total 12 jon o jaga o student borok o jaga o kwlaijak o jaga o. Kintu durbhagyoni bishoy chini Tripura ni swasthyo montri, mukhyamantri ekjon chhatri aswk serious obostha, borokni bai ekta bed ni bebostha kwrwi. O jaga o GB ni siri rogo building rogo se thujak. Khoroknwini ekdom serious condition, kintu borokni bagwi ekta bed riya karwi, ekjon bwrwi rokni, bwrwi bwsani bagwi, chhatri rokni bagwi bed ni bebostha kwrwi, saline ni bebostha ni kwrwi, doctor rokni kuno ata pata kwrwi, abo hai condition. Hwnkhe hostel ni warden no bo chwng bini kortibbo tongmani, o hostel ni malik bo still o jaga o tongnani, jehetu bini hostel ni, kintu hostel ni malik bo chwng bono nukliya. School ni headmaster ba principal bini bo kuno chwng ata pata nukliya, still borokni to daitto tong ble, bini school, bini hostel ni chhatro ba chhatri tini atwi hai condition borok o jaga tongwi tongnani. To chwng tini SFI TSU prothomoto ei abo hai bebostha ni bagwi dhikkar janaio, ditiyoto swasthyo ni je behal obostha, GB ekta prodhan referral hospital, borok ekta bed ni bebostha kwrwi, ekta school student borokno hao se loti loti ma tongo. Aboni bagwi chwng dhikkar jano, chwng o beparo twi SDM o thangnai, SDM o thangwi chwng SFI TSU aboni bagwi borokni jate borokni tamo jwngjal wngkha, abono chwng kok sana, jehetu chwng tabuk se first step, chwng srai srai khe sai maya kho reason tamo, food department ni bo o jaga sopaijak, borok naikolwi naithok, tamo wngkha je borok o jaga chaya samung ni kwrwngni bagwi abo manjak khe bini against o action nanani wngkha, abo chini SFI TSU ni state and central committee ni chini demand tongo. আজকে আমরা জানতে পেরেছি কিছুক্ষণ আগে যে আমাদের রাজধানীতে যে পুজং হোস্টেল রয়েছে, সেই হোস্টেলে থাকা বেশ কিছু ছাত্রী, যারা গার্লস বুজংয়ে পড়াশোনা করে, তারা স্কুলে যাওয়ার পর গুরুতর অসুস্থ হয়ে পড়েছে এবং তাদেরকে জিবি হাসপাতালে আনা হয়েছে। তারপরেই আমরা এখানে ছুটে এসেছি। আমরা ছাত্রীদের সঙ্গে কথা বলে যতটা বুঝলাম যে তারা হোস্টেলে যে খাওয়া দেওয়া হয়েছিল, ডাল ভাত খেয়েছে, এই ডাল ভাত খেয়েই গুরুতর অসুস্থ হয়েছে। একসাথে এতজন ছাত্রী অসুস্থ হয়ে পড়া, তার পেছনে নিশ্চয়ই খাদ্যে বিষক্রিয়া ঘটেছে কিনা সেটা পরবর্তীতে বোঝা যাবে। এই ঘটনায় প্রমাণ হয় যে হোস্টেল পরিচালনার ক্ষেত্রে চূড়ান্ত অব্যবস্থা চলছে, গুণগত মান বজায় থাকছে না নানা ক্ষেত্রে। তার সঙ্গে অসুস্থ হয়ে ছাত্রীরা এখানে এলেন, কিন্তু আজকে স্বাস্থ্য ব্যবস্থার কি বেহাল দশা, সেটা আপনারা সবাই পরিলক্ষিত করেছেন। এবং আমরা আজকে এখানে কথা বললাম ছাত্রীদের সঙ্গে। আমরা এখন চেষ্টা করব সদর মহকুমা প্রশাসনের সঙ্গে কথা বলে এই যে হোস্টেলের মধ্যে অব্যবস্থা, স্বাস্থ্য পরিষেবা নিম্নমুখী, এই ছাত্রীদের চিকিৎসার সমস্ত দায়ভার যাতে সরকার গ্রহণ করে, এই সমস্ত কিছু নিয়ে আমরা যাব, আমরা কর্তৃপক্ষের নজরে আনার চেষ্টা করব। আমরা প্রাথমিকভাবে যারা এখন গুরুতর অসুস্থ হয়ে হাসপাতালে ভর্তি হয়েছেন, তাদের প্রত্যেকের সুস্থতা কামনা করছি, তারা দ্রুত সুস্থ হয়ে উঠুক, এই প্রত্যাশা আমাদের সংগঠনের তরফ থেকে করছি। Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang.